es kuv tau los txog rau hauv kuv lub teb chaws no lawm. Tam sim no kuv nyob rau xeev Kas Npaj, ces kuv lub npe hu ua Tsav Vwm xeem Vaj. Kuv nyob rau lub zos Kib Hawm, xav Maiv Loob, hwm Liab Leej, teem Kas Npaj. Ces qhov kuv hais no, kuv giới thiệu txog qhov no ces yog qhov kuv raug lwm tus neeg nyob txawv teb chaws dag kuv, muag tài sản dab neej cuab yig, ces ntxhua tias mus ua zog rau Thaib teb tau nyiaj ntau no ces kuv thiaj li mus. Tus neeg dag ntawd yog Vam Meej Vaj. Hais rau ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws cov nyob qhov txhia qhov chaw los yog, ua tsaug kuv rov qab hais rau ib qho, Vam Meej Vaj nws yog tus nyob thaum ntej mas nws nyob rau Diam Npias khiav mus, tam sim no nws tsis paub tias mus nyob rau ces ntuj twg, nws mus txawv teb chaws lawm. Tab sis nws tau tuaj txog thiab tuaj dag tias puas xav mus ua zog nrhiav nyiaj ntau no ces mus, tab sis mus txog qhov ntawd nws tsuas dag nqa nyiaj lawm xwb, tseeb tiag nws yeej tsis pab yus li. Raws li peb txhob ntshaw luag cov neeg nyob txawv teb chaws tej lus haub ntxias peb, lawv twb khwv khwv lawv twb tsis muaj nyiaj, lawv thiaj tuaj dag peb muag zaub neej muab nyiaj mus rau lawv. Peb xav tias lawv muaj muaj mus luag nuj no tab sis qhov tseeb tiag lawv yeej tsis muaj, lawv nuj nqis tau heev, lawv tsuas them nuj them nqis txhua hnub txhua hmo tsis paub tas li. Ces peb cov kwv tij Hmoob nyob qhov twg los yog nyob rau peb lub zos xav Maiv Loob los nyob rau qhov txhia chaw, kể cả Kab Luj los mus rau qhov txhia qhov chaw nyob rau pem Yaj Sab, tsis hais npom lub npom log qhov twg los yog xij peem, kom peb nco ntsoov ceev faj. Peb nyob hauv peb lub teb chaws no yog ib lub teb chaws twm zaub tshaj plaws. Yog leej twg tsis nkag siab qhov tias kuv hais tias peb lub teb chaws Việt Nam twm zaub ces xav ntsib kuv ces tuaj ntsib kuv mam sib tham thiaj li nkag siab zoo. Ces nyob qhov twg los ceev faj thiab txhob ntseeg cov neeg dag ntawd. Peb nyob hauv teb chaws no peb muaj dej muaj taws rauv, peb dej taws tsis tsum tsim nyiaj yuav, peb dej ntws ntshiab si pem roob los haus tsis tsum lim li. Peb muaj xyoob ntoo yoom, peb muaj av ua pes tsawg los tsis muaj leej twg txwv peb. Peb tu tsiaj txhu pes tsawg muaj nyiaj txiag ntau npaum li cas los tsis muaj tus twg yuav hais yuav tuaj txeeb peb li. Peb qhov no yog qhov nyob twm zaub ceev faj kawg nkaus, tsis txhob mloog luag cov neeg sab nraud tej lus haub ntxias lossis tej lus dag. Yog hais tias muaj ib tug neeg nyob txawv teb chaws hais tias tuaj hais ib zaj dab tsi, ces yog peb tsis paub ces peb pw ib tsig zoo dua, peb tsis tas yuav mus mloog nws li. Txhua yam qhov zoo ces yog nyob ntawm peb cov kwv tij hauv zej hauv zos peb sib hlub. Qhov thib ib peb sib hlub hauv peb tsev neeg, hlub peb tus poj niam, hais zoo rau peb tus txiv, sib hlub los txoj kev txij nkawm, sib hlub peb tej me nyuam thiaj yog qhov zoo thiab peb thiaj yog neeg ntse. Thiab qhov thib ob, ncaj ncees rau peb tej kwv tij zej zog, ua qhov twg los sawv daws sib hlub sib pab, ua yam twg los peb sawv daws sawv mus sib hlub sib pab. Tsis txhob xaiv ntsej muag hais tias tus pab yus yus mam pab luag, txawm tus tsis pab yus yus haj yam pab luag, kom luag thiaj pom txoj kev ua zoo, kom sawv daws sib hlub sib ua zoo, noj sib hlub haus sib ce mus lawm yav tom ntej. Peb ua ib sim neej nyob lub ntiaj teb no tsis ntev, 60 xyoo xwb peb twb yuav dhau mus lawm los kuv lub neej tseem txom nyem npaum li no, kuv thiaj tiav qhia pub rau nej kom nej paub, kuv tsis xav kom nej ntsib thiab txom nyem npaum kuv no lawm. Thov peb sib hlub mus lawm yav tom ntej, yog leej twg xav ntsib kuv thiab xav tuaj nrog kuv tham no los tom ntej no tuaj ntsib kuv tau, kuv nyob rau Uas Khib Hawm Maiv Loob Maiv Npeej Kas Npaj, ces yog leej twg xav tuaj ntsib kuv los ntsib tau, tam sim no tshuav ua lub qhov muag lawm xwb. Ces txawm li cas los kuv hais cov lus txhawb peb sawv daws kom tsis txhob ntseeg sab nraud. Peb muaj liaj muaj teb ua, peb txhob xav tias peb khwv khwv ua liaj ua teb peb lub neej Hmoob tsis zoo, txhob hais qhov ntawd. Peb ntaus nqi tias peb lub neej Hmoob zoo kawg lawm, peb muaj liaj muaj teb ua ne, peb muaj vaj muaj tsev nyob, peb tsis tsum them nyiaj ne, peb muaj dej muaj taws rauv haus khoob tsis tsum poob nyiaj ne. Peb cia siab tias peb lub neej Hmoob zoo lawm na. Txij no mus na, tsum txhob tias peb lub neej Hmoob khwv khwv tiv tshav tiv nag, luag tej neeg nyob rau hauv nroog nyob txawv teb chaws luag nrhiav hnub no noj hnub no xwb. Peb tsis paub xwb na, luag khwv tshaj peb. Peb muaj xoom thab ntim, peb muaj nyiaj txiag hauv hnab yoom tsis tas, peb muaj tsiaj txhu npoj ntws tom tej siv tsis tas. Peb lub neej Hmoob yog lub zoo na, ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws cov qab ntsoov. Tsis txhob ntseeg cov neeg nyob txawv teb chaws lossis txhob ntseeg cov neeg pum nyob deb tuaj ntxhua tuaj dag peb hais tias yuav mus ub mus no kom peb muab nyiaj rau lawv npaum no ces lawv coj tau peb mus txog, lossis kom peb muag taj xam dab ntej mus rau lawv, lawv them nyiaj rau lawv, lawv coj peb mus txog. Tab sis zaum no peb yuav ceev faj, tej zaum lawv tsis muab zaj no dag lawm, lawv yuav muab lwm zaj los kom peb ceev faj rau txhua qhov txhia chaw, kom ntseeg peb ua cov kwv tij Hmoob. Qhov kawg yog thib ib peb sib hlub nyob hauv zej hauv zos hauv peb tsev neeg, qhov thib ob kom nco ntsoov peb mloog nom tswv lus, nom tswv yog cov lawv qhuab lawv qhia peb, tab sis txog qhov peb txoj sia yuav tu ces peb nrhiav lawv ces lawv thiaj tiv thaiv tau peb xwb na, tsis muaj leej twg tiv thaiv tau peb na. Ces tam sim no kuv txoj sia tsis pom qab tso qhov twg lawm los kuv tsuas yog los nrhiav nom nrhiav tswv thiab ua pab thiaj li cawm thiaj pab tau kuv xwb. Ces peb sib hlub mus rau tom ntej, muaj peb cov Hmoob uas nyob rau txhua lub hwm, tsis yog txhua lub teem, nyob rau txhua lub teb chaws qhov twg los muaj peb cov Hmoob tag nrho. Thov kom yog qhov twg tsis to taub tsis nkag siab los mus nrog peb cov kwv tij ua nom ua pej xeem hlub pej xeem uas nyob rau peb siab pem toj, nej txhob ntshai tias ib tsam lawv muaj hwj chim heev, nej mus nrog lawv tham tsis tau. Kuv ntseeg siab tias peb mus nrog lawv tham qhov twg tsis nkag siab tsis to taub, lawv yuav pab peb thiab lawv yuav txhawb peb kom peb paub qhov tseeb. Ua ntej ua qab qhov no kuv li los hais me ntsis ob peb lo lus Nyab Laj, ob peb lo lus Hmoob Liab kom lawv cov kav npum uas Hmoob Liab ho nrog paub thiab, ib tsam lawv yog kav npum Hmoob Liab lawv tsis paub tias kuv hais dab tsi no ces ho tsis zoo rau peb sawv daws. Ces kuv yuav los hais peb lo lus Hmoob Liab, kuv hais tsis meej txawm kuv hais tau npaum li cas los peb siv li ntawd kom sawv daws paub tias kuv tsis muaj qib no na. Tôi xin kính thưa cán bộ, bây giờ tôi về giới thiệu một tí đến cái vấn đề mà tôi bị lừa. Và họ tên tôi là Hoa Văn Vử, sinh năm 1980 tại xóm Kỳ Hậu, xã Mai Long, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng, Việt Nam, miền Bắc. Là tôi bị Vàng Trịnh Minh lừa, tôi bán tất cả tài sản gia đình đi làm thuê tại Thái Lan, nhưng mà rất là khó khăn, quá khổ, kiếm tiền không đủ chi phí tài sản cho gia đình hàng ngày, rất là thiếu thốn, rất là khó. Bây giờ tôi mới bằng cách vượt biên trở lại về nhà. Đấy, làm vay mượn tiền và làm thủ tục đi đón vợ con về nhà. Bây giờ tôi đang ở trong tỉnh Cao Bằng. Bây giờ tôi đang chuẩn bị về nhà ở trong Quỷ Hữu. Tôi không còn cái gì nữa, bây giờ tôi chỉ còn hai cái mắt của tôi thôi. Có nhiều cán bộ rất là yêu thương tôi. Có nhiều cán bộ rất là yêu thương nhân dân. Từ nay trở đi, nếu ai muốn đi nước ngoài và đi không về thì phải cẩn thận. Không cần phải nghe người lạ và người nước ngoài về lừa mình. Đấy, có mình nó không lấy cách nọ cách kia về lừa mình. Có khi mình đi đến nước ngoài là không theo như lòng của mình nghĩ, không giúp được mình cái gì, rất là thiếu thốn về khổ, chỉ khổ cho bản thân và gia đình, tài sản vợ của mình thôi. Lúc đó là không ai biết mình nhá. Bây giờ tôi đang chuẩn bị về nhà, tôi xin cảm ơn cán bộ và xin cảm ơn tất cả các chị, các bác và các em, các chú ở cấp trên và giúp đỡ tôi.